sisters, masikhuphe imigaqo yazo. Sizawufunga osimgama. Xa sizawufunga ke wonke uphuma ngenyawo. Athi lowo unelungelo lokufunga amise isandla sakhe isibhozo isandla sakhe sasekunene. Ya. Sizawusazi ikunene ke namhlanje ubungayazi. On trials ke, meaning abanqonqozi abazusiphakamisa bona isandla esi, bangayithetha yona into ethethwayo kodwa bangasiphakamisi isandla. Sizawunikela ke kunobhala aqalise. Umuntu uzawubiza igama lakhe ke njengoba siqhela ukwenza elumanyanweni. Kodwa ehlisa sesandla. Phakamisela mna odwa. Desire by the grace of God to live the Christian life and maintain an active part in promoting one way, one heart. Funeke umuntu ngamnye abe nombuzo wokuba ithini intsingiselo yelikhandlela. Okwesibini, elikhandlela aliphelelanga ukulayita apha ecaweni. Ndirhalela okokuba umuntu ngamnye from now onwards azame ukuyo-identifya isiguqo sakhe, azame ukufuna ingotsi angalila kuyo. Engotsini ke uthetha yonke into, akho nto ungayithethi ngoba usube inguwe noThixo wakho, ayinguwe nomhlobo wakho wena nofelo bani, nguwe noThixo wakho. UThixo wakho ulila uthethe yonke into, uhleke uthethe yonke into. Uthi la mama undihlekisile uThixo, bonke abakuvayo oku mabahleke kunye nami. Uthi la mama akwenzekanga nto, wabe umntana efile endlini wathi akwenzekanga nto, wathi all is well. Ndirhalela okokuba sithathe la makhandlela siwasebenzise angahombisi. Mawuthi uphela lo nyaka libe liphela ikhandlela. Eli khandlela ulayiti kuba kukubi empilweni yakho, noba kumnandi uyahamba uyobulela kuThixo ulayite eli khandlela. Xa kukubi uhambe uyolila kuThixo ulayite eli khandlela. But ndithembe ukusukela ngoku okokuba eli khandlela uye walisebenzisa uzawubona umahluko empilweni yakho. Unless ulayite eli khandlela kuba ubona lilayitiwe. Xa ufike endlini ufike uliphose phaa, xa kufike load shedding ulikhumbule. Ayinola load shedding ekhandlela, lelobomi bakho kunye wena noThixo wakho. Sizawacima ke la makhandlela, emveni koko samkele ufefe lwale inkonzo. Masivume ke ingoma sicime amakhandlela.